Nyadi, bala peninga ke endang sigi seruran ninting hari ninting malam nganti cherita jelu enturun, sida entemang, sida selinya, sida biku, sida kajuh menya tadi, sida dara ketupang menya tadi au. Kitai betemu ba renggat ti ke 14. Sinu maku madah tang enggai nyadi enda madah tu renggat ti kepenudi cherita jelu enturun. Au. Ngai nyadi tampung agi ah tenaka tu karang madik kitai Magdalene Lucy. Au. Terima kasih Magdalene Lucy cerita nuan manah. Jarang orang menua ngarang cerita sigi-sigi. Pama iya ngarang cerita sigi berenggat-berenggat tampung-tampung cerita iya. Rindu macha. Aku ngarap ke kita rindu ninga ke cerita tu. Laban pengudah abis cerita tu kitai agi bisi nampung cerita siti da agi ke berenggat. Nya alai bala peninga pinta aku enda mayuh tetap meh begulai ba ruai kitai ditu nyukung meh aku tu tadi kita nya kena nyadi tiang sukung aku. Baka kitai ke berumah meh nya enti kita nadai nyadi tiang sukung aku, aku sigi enda ulih bediri aku sigi nadai ulih ngaga utai baka tu. Munyi ku aku ngan nyadi ka aku nusi ke tu pama kita nadai ninga. Aa pama kita bisi ninga bisi komen peda aku bereti nya agi bisi orang ninga. Nya alai sagi bisi orang komen kita komen sagi nya aku nusi. Nyu nadai agi kita komen ooh nadai meh nya orang ninga agi ku ati ku din baru aku badu nusi ka kitai. Au nama macam pengawa mila ngajat. Kini nya kuntau kini pengawa ngiga ikan kini kitai pawan nyunggai ningan sera agi nama agi ngiga gerama ngetan pukat kini kitai aaa ngiga aktiviti baru au arap ke mua aku tu ngiga ikan au belajar meh nya. Nyadi semalam malam nya tadi biku iya endang enda ngenyap ke bulu mata iya. Tusah ati biku ko jerita wai. Pedis berangat mua iya laban ninga entemang enggau selinya agi idup. Iya deka ngiga jalai bekeni ka munuh entemang enggau bini iya selinya awak ke seduai enda nyadi kawin nikah. Bini iya Ulan udah tumu angkat berapi pagi nya. Laban nemu sida ka begiga ke jelu pagi nya. Udah ketembu nyumai bebela utai sida iya empat sama betunga ga makai. Lebuh ke betunga dia bejaku tuai rumah Entemang enggau Biku enggau anak iya. Legi sama enggau orang turun begiga wat nyaup sida dum Temang. Pia ku apai tuai rumah Labang. Eh, kepa ku nya sigi ne kala saum pengawa saum empa enggau sida entemang nya. Ti deka nyaup enggau seraya alai medi aku tu enda. Pia ko Biko ga wai. Au iya ngeransi nyaut apai iya. Ninga saut Biko munyi nya naka meh tusah ati apai tuai rumah Labang ko jerita. Tuai rumah Labang apai lalu ngetu ga enggai bejaku agi laban iya endang nemu ulah biku sigi enda menuku. Nyadi ba setak ili din tumu entemang seduai selinjau dah dani. Angkat seduai lalu berapi ke pelabuh dapur kin. Selinjau tadi nang sigi lalu ka kachau dapur deh berapi manduk ke lauk meh nya apan nama semua. Au nyedia ke upih meh nya nemu kita upih bala peninga kita ke nembiak enda kita nemu orang ke tuai nemu aku ampit ne nyamai asi pama iya engkah ke ba upih pinang nya. Upih ko kitai upis ukai upis upih uhh kati ne meh nya upih pinang nya tadi dambi au gaga ke upih nyadi asi angat tu engkah dia. Lipat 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 tanchang au nya meh suba ukai nya bisi bisi kuntina baka diatu nya meh kena mai utai nyadi lauk tepu ba ruas nya ampit aku enggau utai baka nya suba rindu. Nyadi entua Selinja bedau angkat ari peninduk dia meh seduai iya ninga seduai iya Selinja enggau Entemang berandau ke kulau. Agi gali dalam dapur eh dalam kibung dia tadi. Ari nyu majak tawas-tawas. Babi udah lama beteruik bekedengut. Nganti ke engkani. Bala manuk udah nyu nyelamar muai diri terjun ari jungkar. Angkat senabung apai Entemang. Nyandik sintung mai empeli padi enggau umpan jagung. Binching iya ga sarang asi babi pansuh keladi gulai ubi. Iya lalu nurun ke tanah kin mubuh ke pansuh keladi gulai ubi ba dulang babi. Umpan manuk pan lalu tabur ke iya sebelah tanah nya dia. Tudah Salinja iya benung kiruh amai nyintak chapak besungkit ke asi uhh bekauk ke lauk nyediaka pemakai menya tadi kena nyambut pagi. Makai meh kenu ke sida iya wai apai Entemang pia ga udah ga mengani ke manuk bebasu ke jari kaki duduk makai dik enda ibuh turun begiga lagi apai. Ditu meh dik nyediaka raran kena belulun ngambi kayu rangkai sebelah ujung bilik nya kena emparu utai. Awak kami ke regas tu begiga. Pia ku Entemang bejaku madah ke apai iya. Barang iya meh dum. Enda baka kayu rangkai kitai nya dia. Aja iya. Nya sibau sekayu benung rangkai amai nya tebang udul empai lama. Pia ku apai iya ga nyaut Entemang. Aaa kira mih pemanah iya pagi Entemang Jeringgut enggau Kajuh pan bebai nurun. Sida serumah bala bukai beranti ba ujung bilik diri empu. Meda sida Entemang dah nurun tadi bisi meda ayan bala ke bukai perlu mansang magang ka kelebih-lebih agi sida ke bujang. Nyadi sida kaka begiga tu ngagai menua ulu sungai Binjai kin. Enda tak jauh iga ga ari rumah panjai sida iya. Kira meh ti baka kitai ke bejalai deh bala peninga kira ke dua batang nginsap pia. Sebedau ke mupuk bejalai entemang dulu mekat sida sebuat enda ngasuh pepar anang jauh ari pangan diri ngambi nyamai maya pulai enda bekangau ulih nganti. Bala bukai penarai mantah tuai biak menya tadi sida iya sigi betuai ke entemang. Mupuk sida tunda udi entemang dulu bala bukai dudi ka. Nyau richah meh sida nya berandau sereta bebungah ketawa ne tadi wai. Betundi menya tadi barang ke manchal agi nundi pangan diri. Pia mega tuai rumah labang tu nyau ngerara iya enda ngasuh sida udu ragak. Heh kita ke bujang nya ka aku. Kitai tu ba babas anang banga ragak betusi ke utai. Nangi ke didinga temu leka. Jaku changka munuh nyawa. Pia ku tuai rumah labang ngelalau sida ke bujang-bujang nya tadi laban nya ke manchal ne. Sida lalu ngetu ka. Semuti kedumu kedumu berandau enggau pangan diri. Nyu enda berasai sida pan datai ga ba ulu Sungai Binjai. Tak baru ka meraka sungai peda jejengkak utai ba tebing sungai seberai nyin. Apu! Jelu nama nya? Enda ke udah jejengkak nganti nyetak nyin? Pia ku Kajuh. Ba iya bakih. Lalu ayun ke sangkuh adi nya. Anang jugau tak baka rusa nya peda aku. Ko udul ga. Sida paluh ngetu lalu meremi duduk enggai enggai bediri enggai ke peda jelu enggai ke lari. Kajuh enda chechamang orang menua tak lalu dayun ke sangkuh iya dinga te meredup bunyi utai. Peda tak telentang jelu nya tadi nyeun tanjar mutus ke seput. Sida sebuat lalu sama mansang ke seberai kin napat ke jelu ke udah rebah parai nya. Datai sida iya ba dia, nama agi deh wai gaga amai meh sida sebuat tak baru datai bulih rusa sei amai. Tanduk takut meda ko jerita wai pampang iya. Begiga kenu ku sida dia nitih kabi bekau kaki jelu ke nyau lunyau nyampau ga jelu ke ulih sida iya sebuat sehari nya. Bisi endar baik sida pulai au bisi keda nyebut tangkun meh nya tadi nyu enda berasai alai hari nyu ngalih sida sebuat baik ngetu dulu perut nyu enda nemu agi. Bekeriuk, bekerauh, lapar, bayak ngeramak ku ko jaku sempama mai matah ke lengan. Bah ngetu kitai tu dum nalah tunda ke pejalai begiga tu. Legi kitai nampung ngi baru tulang kami ke tuai tu kai baka kita ke biak nya. Pia ku Turun Mai Labang mai sida iya ngetu merarau. Bala bukai pia ga. Kajuh lalu ke kenjan bansa tuai rumah nya meh kami di nya ti nitih ke nibuh enggau di nya tadi kapa ngalau orang ke regas agi ba bilik di nya ngan edi ga enggau. Ko Kajuh nyindir tuai rumah Labang meda iya enggau ti nitih ke biku nya meh enggau biku ke regas agi. Orang bukai bekenya meh nadai ngelak ke apai enggau te ke enggau biku nyu apai iya ke dasuh iya. Nemu meh orang kayuh tu nyindir biku nya tadi ba tuai rumah tang orang bela ngai memunyi. Entemang limpang iya mantap daun bajang au ke selap duduk ngambi enda ngari duduk malai tanah. Udah nya sida iya lalu merarau ga seraya ke berandau betundi nya tadi nyu chapuh sida iya dia. Barang ke manchal agi betundi menya. Dia deh tuai rumah Labang. Iya lalu duduk ngimbai entemang. Tak tepipir ka tumbang iya. Nai, lapa deh aya? Nama utai nyengat ngenyampat nya tak sebabat ka tumbang? Ko entemang lalu nangkap jari iya. Enti enda tangkap entemang sigi telentang iya rebah. Iya pan lalu beguai ngetan ke tubuh tuai rumah Labang. Dia deh meda Laja lekat ba dada aya tuai rumah iya. Berumban iya enchabut Laja nya tadi peda tak semiup baru ga mansa Laja nya tak sebaka inggap ba dada tuai rumah. Nyu bedemuh tuai rumah Labang laban Laja kena nemu ari ni penatai nya tadi. Tuai rumah Labang ka duduk semak kajuh. Iya ke ka telentang nya laban iya ke kena iching orang ari jauh. Sumpit orang. Sapa meh orang ke nyidi metik tuai rumah kitai tu? Ooh parai mih kitai tu lagi ti dipa munsuh datai munuh. Kon temang gawai. Bala palu begau ngeleka ke asi, pembur asi. Iya palu angkat bejalai meratika babas ngelingi sida iya dia. Au bala bukai pan lalu angkat magang. Nyadi tuai rumah Labang tegali manah iya. Bala ke bujang-bujang pan lalu mangku iya, ngidupka iya. Bala bujang ke bukai pan lalu ngelingi ngelindung tuai rumah Labang bala bepegai jari magang. Ilang dah sintak. Au sida iya ngerapitka agi tubuh sida iya nyaga nguta tuai rumah Labang. Bala megai ilang lalu merening ke babas gin enda nemu nyangka nya bisi munsuh meratika sida iya. Tak anti aja meh nya. Pama pansut sigi bebunuh pia ko ati sida iya. Angkat deh enda mukai-mukai. Dia deh sida iya tak meda beguyat daun bajang kenyau betapis mayuh bemadang. Entemang pan lalu ngambi sumpit iya mal ke ngena laja sumpit iya ngagi tunga utai ke beguyat nya tadi. Bisi tiga kali iya ngesuh. Utai ke beguyat nya pan lalu ngetu. Entemang sigi nemu endang melaba ke nya biku. Nadai orang bukai nemu nyidi sida iya kia ti ukai biku. Entemang sigi nemu biku entudi sida iya ari belakang laban bisi kenaya orang peda entemang tak limpang ngerembang dudi ari sida iya. Semuti kena nyengala dep peda mua laban ke ngemedis munuh entemang tu ai. Nyadi biku nya tadi iya sigi entudi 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 belama laban ku ati iya enti entemang nya kediri lagi iya ke nyumpit entemang nya. Tang bangat ngai nyadi laban sida begulai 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 enda bepechah enda beserara enggau pangan diri. Nyadi entemang tu enggai ke iya ngiruh diri nyidi utai nya dia au eh kapa nayan sepi asai laban bisa ipuh laja nya upah bangat jai pia ku ati iya bejaku kediri. Datai ba tugung bala mayuh ke ngidup ke tuan rumah Labang tadi. Nanya da Jeringgut seduai Kajuh. Kati baka bisi meda utai ke nganu tuan rumah Labang nya dih bakih? Sapa nyumpit nya tadi? Ku Kajuh nanya. Eh, udah sumpit aku tadi. Tunga utai ke beguyat nyin nyu seberai nyin. Nyin, ba madang bajang nyin. Udah ke sumpit aku. Tak lalu ngetu. Nadai meda daun nya beguyat engkebut agi. Nya aku melaba nyangka ke utai nya udah bisi kena. Eii kapa peduli ke utai nya. Nyema enti ulih nya legi ngagai nitih kitai legi ga. Legi ga kitai besaup ngelaban iya. Nangi ke nya munsuh. Pia ku Entemang. Ninga munyi nya sida sebuat lalu enda ibuh ga. Tuai rumah Labang nyu bedemuh tudah tuai pejam chelak temutah tebatuk nyu mutah ke darah ka enda dua laja nya au kena dada iya. Ngetat ke bisa ipuh laja ne tadi dua iti laja nya kena dada iya. Taja pan udah dichabut jeringu seduai iya kajuh. Kati ko kitai tu deh bakih. Tuan rumah tu nyu majak bedemuh tu. Mua iya nyu mirah, nyu biru, nyu nemaram laban bisa ipuh laja nya. Aku nantu nemu ku bedaya ku utai baka tu. Indah enda jelu kena ipuh mati meh. Tu nyebut sebut kitai mensia. Pia kudul nanya tudah Entemang. Laban Entemang endang sigi pun sida iya deh nitihka Entemang. Nyu sinu iya meda tudah tuai rumah Labang nyu batuk batuk au nyu pandak sepandak meseput tudah tuai nyu mata nadai ulih enchelak agi nyu pejam mata iya. Benemuh ngetat ke pemedis nya laban ipuh bisa nya rachun nya tadi tu ai nyu nyelama udah tama ke tubuh iya kin. Nadai jalai bukai tu bakih. Ka penda baik kitai pulai meh tuai rumah tu diatu. Ditu nadai meh kitai nemu bedaya nipang iya. Ti kita bukai bisi sakang kena nipang, tau unsut ke iya dia. Aku tu nadai bebai ke utai. Pia ku Entemang nyaut Udul. Nadai kami tu ngembuan sakang bakih. Ukai ketegal enggai enda mai, sigi tah nadai. Ku bala bukai ga nyaut. Bah, ti pia bekemas meh kitai. Sama besaup mai utai ke udah ulih nya pulai. Di dulu ngema tu rumah labang ke kitai bakih. Lagi aku nyili di ga ti dilelak. Pemau aku lelak agi jeringut ga kitai tiga bela betukar. Nyadi bala bukai mai jelu ke udah ulih nya tadi. Pia ku Kajuh. Bah barang iya meh. Aram puk kitai. Ku Udul seraya lalu makap tuan rumah labang ba belakang iya. Nyadi orang ke nang sigi. Ngambu diri besilih mai tu rumah Labang, Udul, Kajuh enggau Jeringgut. Bala bukai pan mai jelu. Nama deh mupuk mekenu ke sida iya berumban rumban rumban naban ketua rumah Labang nya pulai ke rumah kin tang pepelenda uduk nya meh nya tadi. Orang ke mai jelu sigi enda berumban tang sida iya tiga sigi berumban. Ari maya nya empai ga lemai bendar baru te muchuk raras. Taja pan sida iya begiga semuti setak hari aja setengan hari tang bulih endar ga sida sebuat jelu. Sama bela bekeringku ngema ungkup diri empu. Laban sida iya enda nemu tang temang tu nemu. Malam tadi sebedau sida iya ke nurun begiga sehari nya endu dara ketupang kemayang lemai sigi bisi madah iya. Madah, kini ke tunga sida iya begiga laban endu dara Ketupang udah nyediaka jelu deka dibai sida iya pulai. Nya alai sida iya muntang bendar ngulihka jelu, ku jerita bulih ukai bula-bula bulih. Haa dipandakka kitai jerita. Datai ba kaki tangga ujung bilik sida tuai rumah Labang empu. Orang ke ngemai maya nya Udul ku jerita. Mua sida besilih, besilih, besilih tekena ke udul. Udul palu niki ke rumah kin ngema tudah ke rumah Labang. Iya enti orang kena entu enda entu sigi enda tema ke rumah Labang nya. Besai tubuh iya. Langkar iya besai tinggi ko jerita. Lalu dibai iya ngagai bilik besai sida ke iya ngambi nyamai alai begau. Datai ba bilik besai. Kajuh enggau Jeringgut pan lalu nyambut ke rumah Labang lalu digali ke dia. Pintu lalu telenga ke magang-magang ambi bisi alai angin tama. Tudah Ipung nyau ka kalat iya wai bini tu rumah Labang ni ga baka nya ga mua tudah tuai nyu beliar kelining ai mata nyabak rerauh meda tudah laki dibai orang ulih ngema au meda laki tak bulih penusah. Tudah Ulan iya enda nemu nama bedaya. Enda nemu nama tai ke nyadi. Au iya ngaum entuai indu iya. Udul tadi pengudah ngeleka ke rumah labang iya perlu nyau ke pansut keruai ke betesau. Nadai entu ulih tesau manah nya. Au tak tesau ra rauh pia ari tu ari nyin padah ke bala kenya tadi madah ketua rumah bisi penusah tesau kin magang tesau kin setak kulu setak kili ku iya ra rauh ari rumah. Orang ke ba ruai pan bekenya magang-magang lalu nesau pangan diri. Peda enda lama udah nya, bilik tu rumah Labang pan penuh ga laban bala mensia. Tang enggai nyadi. Siku nadai meh sida iya sakang kena nipang bisa ipuh laja nya. Tak ngemataka aja meh sida iya sebuat. Tuai rumah Labang nakal enda ga seput iya ku jerita. Agi bedau lupu-lupu bedau mati. Dia meh agi seput bedemuh bedemuh mata ne ulih enchelak enti pedis mua iya demaram. Uji padah ke ini ungkut ke setak kin nyengka iya bisi sakang kena nawar bisa nya. Pia ku Jamung. Udul palu angkat alu nyau agi belawa ukai bejalai nyau belawa rejat kaki bedurut durut derup belah ruai nya. Au madah ke ini ungkut ke setak ku ulu kin. Tudah ini ungkut tadi ku jerita. Enda ampit ninga orang begau tudah tuai. Au laban ke iya mandi din nuju bilik din iya mandi tadi. Orang betesau telenga ku orang bilik iya nadai meda iya enda nyadi ku orang padah ku meh udah mindah ke tanah. Iya nya ujung bilik din mandi. Tembu begari apa nama semua tudah tuai baru ka pansut ke ruai. Sereta iya ka pansut ke ruai. Dia lalu satup ngudul. Jampat ke ini bai sakang di kena ngubat tu rumah labang. Tu rumah labang nya kena sumpit orang tadi ba babas din. Dua sumpit nya masuk ke tubuh tama ke tubuh iya laja rachun nya jampat ke di. Mati nya lagi enda didup ke di ini. Ko udul. Ini ungkut penalu tama baru ke bilik au gana ngejujunuk tudah tuai. Pansut iya ke ruai tadi nya meh tudah udul ka ngerumban enggai nyadi ini ungkut nya tadi au nyu kitai nemu ini tuai ukai nya ngelaju ni sema ku jerita. Sesingkang kitai dua ngiang tanda liat meh tudah udul ka lu mak udul ini ungkut tadi nya meh ungkut tuai nyu kual kual kaya. Keti menyanyi rauh, rauh, rauh iya belakang udul anang laju tu. Anang laju ku iya. Nadai udul ninga utai ku iya. Tak penegar udul meh ngema iya. Belanda niti ruai nya dinga dedup-dedup kaki udul. Datai ba bilik sida tu rumah Labang. Orang pan lalu keti nama nya meri awak seduai iya dengkah ku udul ba dia ba mua iya dia. Heh parai. Bai uchu udul. Kitai nya kabih putus put. Ku ini ungkut ga. Anang guai parai dini, idup kini dulu tu rumah nya ti di parai sapa ngidup ke nya. Ku udul ga ngelanjur ke ini ungkut. Nama datai dia, ini ungkut lalu ngama ngabas seput iya. Naka ulih ga tudah tuai nguji muai bisa ipuh ke dalam tubuh tu rumah labang. Tang nama deh bangat enda ulih utai udah kelalu laun. Raya uchu tu peda aku udah nyelamar bisa ipuh tu ba dalam tubuh iya. Enti tagi baru tadi nyangka agi ulih sakang aku tu nipang iya tu sigi sakang rachun tu. Tu ngai ngenyadi tu peda aku apus tubuh iya tu kena ipuh nya pia ku ini ungkut. Ndai. Ni uchu biku nadai meda iya aja endu. Lama ga kitai tu udah begau lalu nadai meda iya. Ku ini ungkut nanya merening ulan bini uhh bini biku. Nya mini biku tu tadi udah bejalai nurun kediri. Enda enggau bala mayuh. Tang tak lalu empai pulai. Enda nemu nadai gia madah kini tunga pejalai iya mai sumpit gia tadi peda aku na nengah ujung bilik nya. Ku Ulan ke nyaut ungkut. Nyadi entemang pemuas orang ke begau nya tadi nadai iya dia. Nemu kita dini entemang, entemang dulu iya limpang pulai ke bilik sida ke sedak kin. Datai din tadi iya lalu megau ke bala apai indai iya enggau enggau reti wang nya selinja ngasuh sida dulu kin. Legi aku nitih dudi ku iya ga. Datai ba bilik iya pan lalu nyerungkai ke temilah iya. Laban temang tu maya sida ke bejalai tadi temilah nya enda dibai iya. Au datai iya dia iya pan lalu ngambi sakang seribu guna ke diberi Bujang Serayun nudung remang Bujang Segambi ayan maya bulan terang. Bunsu antu gerasi papa tau bali nemu ngemba. Sereta Entemang udah ngambi sakang nya, dia Entemang lalu nyau baru ga pulai ngagi rumah tu rumah Labang kin. Datai ba bilik tadi tu rumah Labang baka nya ga lalu bedau ngeleda pengudah ke dibacha dipuchau kini ungkut. Nama deh wai tuai rumah Labang luput ko jerita. Enda tesintak ke seput iya agi mua nyu bebali chelum. Saup aya ti dum ti di bisi utai kena nawar iya. Minta kasih meh dum tawar meh utai ke nganu iya nya nadai nemu orang bukai agi karap ke nya. Ini ungkut nya enda ga tetawar ke utai nganu iya. Pia ku Ibu Ipung bini tuai rumah Labang bejaku. Eh. Nguji ke iya maku tu ibu. Ngicha ke sidi ulih nawar nabar ke bisa ipuh laja ke nganu aya tu. Pia ku Entemang. Iya pan lalu ngambi mansut ke batu sakang seribu guna ke beri Bujang Antu Gerasi. Entemang lalu ngunsut ke batu nya ba tubuh tu rumah Labang kelebih-lebih agi ba dua abi ke telih ba dada iya laban laja nya tadi. Umbas iya pengelama iya ngunsut nya tadi ku jerita wai au orang maya nya sigi nadai ngeretik laban beratika Entemang ngidup ke rumah Labang. Orang ke nadai kala meda batu seribu guna nya tu wai nyelai ga meh batu nya. Chelum beburak iya chelum ga iya bisi beburak ga lain nyelai licin au mesai tunjuk jari. Peda enda lama udah nya, engkebut tunjuk jari tuan rumah Labang. Lama agi enchelak mata iya udah nya dinga telalu merengu iya bejaku madah diri empu aus ka ngirup. Ninga munyi nya, gaga tudah Ipung lalu beguai ngambi ai ke dapur ka ngirup tuan rumah Labang laban ke aus. Bala pan lalu senang ati ooh tuchum bala tadi meda tu rumah labang idup baru. Ini ungkut pia ga gaga bendar ga laban bisi uchu nulung ku iya. Pengudah ke ngirup ai nya baru mua tuai rumah labang bisi tampak agi ari ke tadi enda demaram baka keterubah tadi. Iya nyutau angkat. Mua enggau tubuh iya belubah-lubah nadai chelum demaram agi nyepulai baka selama menya. Sida serumah bela gaga meda tuan rumah Labang nyu gerai au bisa andar ga sakang seribu guna entemang kena nipang ipuh rachun nya tadi. Keru semengat diaya udah tepulai baka selama. Irau endar meda ti tadi aya nyuka lalu da deh. Enti nadai sakang akih entemang. Kada enda udah. Ku Kajuh ke duduk ngimbai iya dia. Nama deh labuh mai mata tuai rumah Labang malik ngagi entemang. Malu iya ke batang bendar iya. Ngenang anak diri empu kena ibuh ke iya mati kayau biku lalu nadai meda mua mati kayau biku nya dia enda nemu kini ke penunga biku. Lalu nadai pulai enda datai-datai ngesah apai ke sakit raya. Ke taban kurang ari babas nyin tadi. Sema ku jaku enti iya mati enda meh biku nya meda. Udah nya tadi nyu nadai meh utai ti kemegau sida iya agi. Sida palus bala pansut ari bilik rumah labang. Sida iya pan lalu nurun ke pendai kin magang-magang. Ba pendai din sida iya ngintu jelu ke ulih sida iya. Begiga tadi nya semua sida iya nurun kin magang-magang ga. Pia mega entemang kajuh dau udul sama enggau ngintu kin. Bah upok dulu kami tu aya ka ngintu jelu ke dulih kitai tadi. Pia ko entemang bejaku enggau tuan rumah labang. Au dum ti di nadai tadi parai aku tu dum. Bisi anak nya deh baka di meda nadai meda leka mata enda nemu kini penunga. Asuh aku begiga begulai enggau kita enggai iya ninga. Nyu aku ke dasuh iya. Pia ku tu rumah labang ga wai nyu sebana tudah tuai. Eeh nadai ngawa nya aya nyangka iya bisi pengawa bukai kini nadai kitai nemu bah mupuk dulu aya. Ko Entemang ga iya perlu angkat. Tama ke bilik nganjung sakang iya dulu udah nya entemang lalu nurun kai nitih ke orang kai kin ngintu bebela ke utai. Nyadi dipandak ke kitai jerita datai ba hari kenam bendar mai sida serumah sama besaup ngintu utai kena rami lemai nya legi lauk sigi mayuh laban tiga hari berungu sida beriga jelu enggau berikan ba ai. Nyadi lemai nya legi ukai semuti rami ke entemang seduai selinya Bungai Jara. Tudah Jeringut seduai Simai pan alu ka disertai ke sekali. Selemai-lemai nya meh sida panduk ke utai udah nya lalu tanggung katung ke ruai nyau chapuh sida serumah gagit ka berami. Lama enda rumah panjai sida iya udah enda berami baka nya duai. Malam nya, begari kenu ke entemang seduai selinja Bungai Jara ngepan selinja sigi genap dibai ari menua nadai timpang nadai kurang. Engkeman bisi memagang. Gamal genang sigi baik diumba ke ngepan ngasuh nyo jejelik entemang. Pia gewai nadai pengurang lelanji tinggi bediri tegap jentam-jentam nang sigi pungka lelaki. Udah ketembu nyikap diri enggau ngepan genap pekayan Iban, seduai bejalai lundai mansutka diri ke ruai malam nya. Ada enda ngenung orang. Sida ke benung bebandung nganti pemansut seduai. Nyau ke ketap ati sida ke bujang merening mua selinya bungai jara ke nyau lelidak tampak mandang. Sida ke dara rumah sia ga wai. Kendang udah lama gidan nganti diri diabas entemang. Ari setak ili nyin peda jeringut seduai simai ga badu-adu balu-alu betunda pangan diri nyingkang begadai. Orang pan petempik jari ga meda seduai iya. Nyu manjung orang gaga ga seduai iya. Mansang agi ruai sida entemang bekunsi rami sama beterang melah pinang. Nadai mali ke tu rumah labang. Umbah siapa majik ga tudah simai ko jerita. Enti orang bukai nadai, tau endar iya. Taja enda telaban ke pemajik mua selinya deh, tang umba ngena ngepan ke ti Iban nyu bajik. Nama deh berami mekenu ke sida semalam-malam nyuai ngirup bepakai ke utai betundi bebuti mantil pangan diri. Kajuh seduai udul gasak amat malam nya. Mantil semantil seduai iya laban kendang sama bisi utai ditutung. Kajul bendar iya nitih indu dara ke benama Lekai. Udul tu sigi udah lama iya bisi ati ke lenta. Semalam nya meh seduai iya sama enda tebeleka ari orang indu bela enggai jauh singin ka lalu rami ensempi ati tak keran ka jadi. Dipendak kitai jerita bisi ngeniga hari pengudah bekau sida ke berami. Dia deh pagi siti. Bejalai tuai rumah Labang ngagai bilik sida Entemang. Tumu iya nempa pintu. Ni kita dum, udah dani. Pia ku iya wai nyapa ari ruai. Apai Entemang benung dedugau duduk nginsap nganti orang ngangau makai pagi nya. Ninga bisi orang ngangau. Beguai iya angkat muka pintu. Sereta pintu dibuka, peda iya tu rumah Labang tetegi bediri ka tama. Nai, di nyepi unggal. Lalu meh tama, duduk ka kitu keh katas kitu anang dia. Pia ko Senabong lalu ketuai rumah Labang. Ni di dum, tu aya ditu rumah Labang bisi datai kitu pagi tu. Ku apai iya ngangau ke Entemang. Ninga pia Entemang lalu beguai ga. Au duduk nunga tu rumah Labang. Apu di enti ari pia aya nang ngadang di ka datai ngenumu nya ga tadi. Pia ku Entemang ga. Au dum. Aku tu ke tumu endar udah ngelimpang ke pengawa kita. Ka enda madah ka ati aku tu irau. Udah berapa hari tu aku betati ke ka madah ke di dum. Tak berasai enda nyamai ati ku tu ngenang biku kelalu empai mulai kediri. Maya kitai ke turun begiga sehari nya iya sigi enggai enggau kitai bejalai kediri iya, ku bini iya Ulan. Iya entudi kitai nyangka tak nitihka kitai kinih. Ti deka dum aku ka mai kitai ngiga iya. Nyidi tunga kini kia begiga ke jelu hari nya. Aku tak bisi kenyap enda manah ngenang iya. Selama tu bagas gia enda pulai. Lama agi hari tu pungka tang nadai ga ati aku tu irau dum. Tang sekali tu tak irau ati aku. Nyangka nya bisi nama-nama utai ke ngachau ngeregau ngempang iya sebelah iya entu jalai. Pia ku tu rumah Labang enggau mua dia peda tusah pagi nya. Emm barang iya meh aya legi kami empat jeringgu kajuh enggau udul. Enggau dik sekali meh nurun nyidi ngiga bekau biku ti deka mai bala kitai serumah tau ga. Ngiga sida ke bagas-bagas empu rumpas agi. Kala ke bala empai turun tau ga nuan begerah dulu. Kon temang ga. Ngena agi kitai sampal begiga kuat biku nya. Manah betesau mai kitai serumah ngambi ke sama nyidi tunga ba wat biku nya. Pia ko Senabong ga maksud ke penemu iya. Ninga pia. Setuju ga tuan rumah labang mai sida serumah. Ba ti nuan setuju legi meh ku ngasuh wat jeringu tesau kitai setak ili tu setak ulu kin awak ku ujul nesau ga ngambi jampat agi bala nemu. Pia ku Senabong. Pagi nya sida serumah lalu begelumu enda lama beruai sida tu rumah labang laban ka ninga ka batang aum begiga ke biku. Kena pulai-pulai. Kitai nuju ulu sungai Binjai kin begiga ke wat biku tu. Laban ti munyi ke bini iya Ulan, kin tunga iya bejalai nitihka kitai empai lama. Tang nya meh kitai sama enda nemu tak nyidi ngapa meh kitai tu ngicha ke bisi temu ke bekau. Pia ku Rumah Labang maksud ke penemu iya. Au ninga pia, bala mayuh nadai ga bantah. Udah ke besikap bekemas sida palu mupuk ga. Niti jalai sida ke begiga empai lama kulu Sungai Binjai kin. Nyadi Temang sigi dulu laban iya sigi tekarap ke ngulu pejalai sida iya. Enda nyengala lama sida bejalai betengah ke babas laban endur ke dituju sigi udah ditemu alai. Peda sida pan lalu datai ga ba ulu Sungai Binjai. Datai dia, sida lalu bebagi tubuh lalu pepar begiga ke bekau biku. Abis endur nya dia diteresa sida iya. Bisi ga kedua iya ngangau nyangka biku tak tepuruk labuh ke lubang kebung enda dipeda ayau. Ambis endur nya digiga silak sida iya. Madang bajang kalai entemang bisi meda utai geguyat nya tang nadai ga meda utai. Semuti bisi lendat baka kalai utai malai. Puchuk kayu abis diperening engka nya bisi tepanggai datas din tauka lekat enda nurun atas nyin. Nadai ga. Nyidi sida nya tadi sepagi pagi pagi nya ngicha tetemu ke bekau. Biku nya tadi ku jerita. Tang talu abis naka nya meh nya. Nadai meda bekau lendat ke bukai. Sida lalu ngetu ga nuduk kediri. Bah kati ko kitai da dong. Nyu ambis endur tu ditu teresa kitai nyentuk ke lubang kebung ke tilik au enggai kena kena giga nadai meh kitai temu ke iya. Semuti bekau mimit ditu aja. Nadai ga kitai nemu chara nyidi nya agi. Pia ku tu rumah Labang ga wai. Nyu ambis gaya ambis kira men tudah tuai. Emm ngetu ditu dulu meh kitai iya. Seraya ke begiga kini ke tunga kitai tu agi deka begiga. Akih kajuh seduai undul lalu empai ngechul ga kini ke seduai iya. Au bendar seduai neresa begiga nya kitai dah datai magang-magang ditu baru. Pia ku Entemang. Matai ga Gining merening babas. Ninga tenda lama udah nya, nyeruh nyawa orang ngangau ke ari ulu sungai Binjai din. Nyu munyi ke tusah baka ke bisi mendam munsuh. Ni kita, ni kita datai kitu, ditu endur iya ditu. Pia ku munyi nyawa nya didinga. Nama deh munyi nyawa kajuh rerauh ngangau ku nya kitu kita kitu ditu endur iya ku kajuh au bala penalu nyau ga mansang kin belanda landa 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 ngesah penusah nya din. Sereta sida iya datai ba nyawa kajuh tadi ke rerauh nya dia sida iya meda kajuh tu tadi ba sungai. Sungai Binjai nya dia. Nai lapa seduai ba sungai nya dia bakih. Ko Jeringgut. Nanya kajuh enggau adul. Iya nah meh utai tanya. Tu utai ke giga kitai tu nyau setak ari enggai tu. Bah mansang kitu meh ami sama meda iya. Ko kajuh. Sida pan lalu sama nurun ngagai sungai nya kia. Ka semuti tuntun buah betis enda dalam endar. Lebuh ke meda utai ke ditunjukka seduai ba ungkap nya tadi, nya baru sida iya nemu. Nyau tegepang ko jerita wai sida iya meda tak nyengenda biku reraya. Udah nyu gentung perut iya. Au. Nyu penuh kenu ketubuh tutu bala sida undang ikan gerama. Nadai meh biku ko jerita wai udah lesi laya sulai pulai ke batang mandai de wai parai melepu dalam sungai. Dini nya bisi digiga sebelah babas. Dia meh iya ngepus ke seput diri nyangka tak aus laban nipuh laja disumpit ke entemang ari nya. Nya deh pengujung biku kudu jai seruran bekira ke pemedis munuh entemang. Nama tuai rumah Labang au enda tetagang kediri tudah tuai. Ada ne mansang lalu berap iya biku iya penyu rauh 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 nyabak ku jerita wai. Betati ngenang ke anak siku nya aja aja nadai anak bukai agi nya ga parai. Tuai rumah Labang ngi lalu madah bangkai niang tu kitai anang mai pulai ke rumah. Tumbak kitai ba ditu aja laban tu nyudah bau pia mega isi iya nyuka luluh da. Pia ko iya entemang penelu ngatur bala numbak lubang kira ke nentu jauh meh ari tebing sungai Binjai nya tadi. Peda enda lama laban bala ke mayuh nadai lama tembu lubang nya tadi. Lubang pendam nya biku sida perlu nyimpan iya dia lalu di alit sida baru ngena lubang beri sida tanda ngena kayu meh nya tadi ku jerita. Datai di rumah panjai sida lalu betugung ba ruai tu rumah labang. Bala indu nembiak pan lalu betesau kia memagang laban deka nemu berita. Nyau pemuas tadi nemu meh sida iya. Tuai rumah Labang empu madahka berita madahka pemarai anak iya. Au nyabak meh bala nya tadi kelebih-lebih agi bini Ulan enggau indai iya. Sida lalu begelumu dia lalu makai dia baka ke pulai ngenyum bangkai nya meh nya tadi. Tungkun api baka pemarai orang bukai nya meh iya tungkun tiga lemai au. Ngulit meh sida iya. Bekau pemarai biku anak tuai rumah Labang dia deh tuai rumah Labang iya pa lalu nyurut kediri nyadi tuai rumah. Taja pan bala tu tadi mayuh agi ngasuh nyadi tuai rumah agi ka dipegai iya. Tang iya endang enggai agi megai orang laban iya ke kelalu balat tusah ati. Pia mega ngaik iya. Enda tegempung ke rayat iya nyudah kelalu mawa. Nyadi tuai rumah Labang maya iya ke madah ke diri empu badu nyadi tuai rumah dia iya lalu nuduh ke Entemang. Laban ko iya, nadai orang bukai ke lebih agi tau nyadi tuai rumah nganti aku ti enda Entemang. Nyaup, nyerakup, nyaga ngemata semua kitai ba ditu rumah panjai tu. Kita ke tuai mantu iya meh magi penemu ngajar iya. Kita ke biak nyukung mandung iya meh nulung iya ambi ke iya bediri tegap ulih nyerakup kitai. Kajuh seduai iya udul lalu dipujur jadi enggau ambai seduai iya, kajuh jadi enggau lekai, udul jadi enggau lenta. Beberapa bulan udah nya. Seduai pan lalu seretai ga diperami ka pengudah ke takah pemati niang biku ai kelalu semak au laban bebasa ketuai rumah. Nama jadi meh sida iya empat enggau pangan diri nyu beranak betelesak meh sida iya sebuat sida entemang sida kajuh au sida udul mayuh meh nya tadi bala ke bukai sida jeringu tadi. Nyadi entemang seduai iya selinja. Bisi anak indu siku ke diberi seduai nama Mendai. Baik kenu ku jerita gamal Mendai murih ke indai Salinja, Bungai Jara. Sekumbang biku ke udah parai, nyu berasai nyamai entemang enggau sida ke bukai laban nadai agi orang ngaga ulah ke enda manah enda menuku. Rumah panjai sida iya pan nyu jauh mujur nadai penanggul sekumbang ke dipegai entemang. Nyadi, bala peninga, nya meh pengujung ensera jerita kitai ke benama Jelu Enturun. Nya. Entemang nyadi tuai rumah nganti tuai rumah Labang. Biku parai kena sumpit Entemang empu. Engka nya tulah laban iya nyumpit apai iya. Ke batang bendar iya, biku tu ka nyumpit Entemang. Tang betul bendar ga apai nyu mansang ke iya nyu apai iya ke kena nya tadi ku jerita. Laban lebuh maya temang ke bediri nya tadi nangkap jari tuan rumah labang dia deh biku lalu sekali lagi niching uhh dada biku tang sempat dikuing ke temang tadi iya ga enda nemu deh wai tekena dada apai iya empu nya. Bebalas menya tadi. Amai munyi ko jaku iya ari pun biku nan sigi mati ba jari enteman. Akai dai. Pama sepi aku bala peninga au nyu lebih setengah jam tu. Nadai entu berapa enda ari enjin tu agi nyu kabih minyak tu. Au nya kita empu ninga nyawa nyu nadai nyu apa pas nyawa nya ti baka ke enjin. Neka abih abih minyak da tu au nasib endar ga ngetu naka tu ga nya tadi. Nyadi bendar kitai 14 tusun au tembu jerita tu kitai berengkah enggau jerita baru. Nama jerita baru kitai au dinga meh au aku nusi ka kitai. Nya alai renggat ke sekali tu ambis naka tu jerita tu badu ba ditu. Terima kasih kita ke udah mending nyentuk ke ambis betemu kitai ba cerita ti deka datai. Nya aja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja siga semat selalu semua. Terima kasih. Betemu kitai ba cerita ke datai. Nya aja. Bye bye.